Kopi, kena kopi, kena pisangnya. Itu dimakan dengan kopi. Wah, diminum dengan kopi. Kenapa dimakan ya? Salah lagi. Salah Kopinya kopi lagi. Apa dulu kita? Bisa yang kayak kemarin Kopi tuh. Seblok. Kopi Seblokin seblok. Tuh ke sutradaranya tuh. Yang palanya belang tuh. Aduh, gue jadi sewot bae jadinya. Aduh, bener-bener dah. Ngatur bae. Aduh. Ngomong-ngomong, tadi gua ini ngebul pantat gua. Wah, tadi kagak dimasukin ke ituannya sekalian tuh. Biar jadi Aduh. Nada dering kan bagus. Aduh, Aduh. Pantat gua bisa ngebul ya. Aduh. Sampai sekarang gue pengen nyari dada dering kentut, ki susahnya minta ampun. Iya. Ya, biar cepat ini nih. Wanginya luar biasa nih. Tuh kan. Enak tuh dong. Aduh, nah. Kita mah Aduh. Sampai bosen jadinya. Tiap hari begini. Tiap hari bikin ngegerendang. Kasihan Aduh. Deh lu. Kasihan ya gua. Iya, Eh. aduh. Aduh, udah kasihan dia menderita. Udah Aduh, kasihan. gua yang Aduh, ngeliatnya udah aduh. Ngetega dah. Menderita banget deh teman gua nih. Lah iya, Apaan, coba bahagia, ini coba Bang, itu. Bang, aduh. Belegug bener-bener dah. Bedanya gua kagak naik darah. Kalau udah naik darah repot urusannya. Yang Oh. naik darah emangnya darah bisa naik, bukannya Bisa. bajing. Kalau Bajing yang orang naik naik darah mah. Itu Iya. yang ada Iya. dia bakalan Apa? Modal. Oh. Nah, satu. Bukan yang naik itu mah, yang naik darah bukan bajing ke atas, ke pohon kelapa. Itu mah bukan bajing, coy. Apa? Itu mah Bang Otonggos. Ah, ngingetin Yang Bang bisa naik ke Otonggos atas itu mulu. masih tonggos namanya. Ah. Bukan tong-tong lagi, tonggos. Aduh, kacau deh. Iya, enggak, ini nih udah hampir gosong nih, lihat. Waduh, tuh Bang, wah Bang, enak ini mah makanan Itu tuh gunung. Makanan apa sutradara Kiprik itu tuh. Makanan gunung nih luar biasa Iya. nih. Aduh, Wah, mantep nih. Sutradara Ini Kiprik. pisang kebok ini nih yang dekat sungai itu Citarum. Zaman sekarang mah gampang Bang, banyak online, banyak apa tuh, tinggal kita ini ya doang lagi nih, tinggung tinggung Lu keluar. naik onta ke sana. Iya, naik onta terbang. Naik onta. Aduh, Ah, dasar zaman gila. canggih sih Bang, jangan ini. Zaman canggih gini mah jangan nggak kayak dulu, zaman susah kita. Heeh. Pengen apa aja sih kita nggak ada yang ngasih. Sekarang mah yang dia punya duit, punya handphone, datang dah. Benar, benar. Apa benar, yang benar. Dipesen, Benar. datang. Iya. Iya, gara pesenan mah sekarang langsung datang apa juga. Iya. Iya kan? Iya. Kita mesen tai kebo. Kan tai kebo, Ah, kentut kuman we nyaho kuman. Kentutnya itu mahal. Kayak gimana kentut kuman? Biru, kecoklat-coklatan. Aduh. Emang nggak tahu apa? Dari Kagak. dulu diajarinnya. Waduh. Wah, saya aja udah tahu ke kentut-kentut segala geus nyaho. Ngomong-ngomong, udah Disebut mateng bilang udah. kentut itu kan ada Pagi-pagi berapa nih. versi. Ada yang suaranya pas. Nah, ada yang suaranya belok belok belok, nah kan. Ah. Ada suaranya gede. Itu mah yang But aja. Nah, itu ke versi yang mana yang dipakai? Ya versi yang itu aja yang pas. Ya, yang pas itu. Iya. Gua kabur. Aduh. Bodoh amat. Aduh. Ah, Bang, kena lo. Ah, Bang, tuh Bang, udah matang, Bang. Enak ini, Bang. Asli, Bang, matangnya, Bang, asli, Bang. Udah lah, yang seru aja lah yang naikin, yang ini mah tadi ngobrolan ngalor ngidul lah. Kagak usah ditaikin lah. Bau ntar taikin juga. Aduh. Kurang mampet nih. Ya gak, Boy? Iya. Iya. Baru nih. Enggak, ini baru nih. Baru kayak baru-baru Halo Iqbal. Ya, pisang juga. Jangan ketawa aja, sini ikutan. Oh, nggak mau Iqbal mah. Gimana sih? Enggak, besok aja. Kalau enggak, kalau lu kesini lagi dah. Boy, Boy, Boy. Jelema satu darah-darah ada bener-bener. Hah? Darah-darah ada. Yang ini Iya, emang kayak gitu dia wah orangnya. Bener-bener dah. Iya. Gue juga bingung gara-gara lu bingung kan. Bener-bener jadi rada-rada. Gua kagak ngerti. Iya. Enggak, lu kasih aja jejelin itu tuh. Hah? Jejelin pisang. Itunya. Udah lu buka gini nih sama dia. Kasih Bener-bener dah. pisang. Ayo weh diituin. Bool gua nangkep juga diituin. Enggak, itu kan kalau lagi mau kentut, itu kan bool gitu tuh, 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 gitu tuh. Tuh. Bool. Jadi empat-empatan begini. Kayak ayam habis kentut ya. Iya. Ayam bibir telur kayak gitu. Iya. Iya kayak bool ayam ditiup. Mual. Aduh udah dah. Iya. Kayak gimana tadi lah itu contohnya? Ngomongnya kayak gimana? Apaan? Itu kalau ayam. Bool. Iya gitu. Gini nih Ton. Mual. Mual. Iya. Kita tanya dia ya kan, pakai bahasa Sunda. Si ada kemana? Mual. Mual. Aduh. Kacau. Aduh kacau dah. Bener-bener kacau, aduh, udah kacau, udah kacau.